Hujatan bahasa Turki bagus loh. Berkaitan dengan pertanian ya. Keledai, timun itu hujatannya begitu. Jadi kalau kita kan anjing misalnya, kalau mereka keledai, timun gitu hujatannya. Enggak tersinggung ya? Iya, makanya. Enggak tersinggung. Sangat vegan ya. Vegan. Jadi hujatannya literally timun fermentasi gitu maksudnya. Oh gitu. Acar kau ya. Gitu. Kalau enggak kamu adalah pemimpinnya keledai gitu. Kayak gitu. Kawannya Shrek dong. Tapi bukannya orang Turki itu sayang sama hewan ya? Sayang sama hewan, makanya mereka hinaannya adalah berkaitan dengan pertanian. Jadi ngatain hewan tuh mulia. Iya. Anjing di sana gemuk-gemuk kan di pinggir jalan dipelihara. Kucing. Di pinggir jalan tuh dipelihara bener. Makanya hinaannya adalah pakai sayuran. Aku pernah dapat itu katanya jangan sandingkan anjing dengan Netanyahu katanya. Iya, terlalu mulia. Kalau itu sepakat sih ya. Iya lagi Terlalu waktu mulia. morning meetings juga kan. Morning meeting. Iya kan Ya kan namanya. morning meeting saya mengatakan these people are animal. Maimon, don't say that. Animal is better than that. Sepakat sih. Karena mereka pencinta hewan juga. Hewan tuh bagus loh.